Cuciperre, Vianoce, chłopu na dwerre, cuciperre, śniegu wąku dla meterre, cuciperre, bawimy się na reperre, cuciperre, zeszły moją breakdancer, yo! Dobre! Babcą perę! Śnieży wieczór wyje, minku łasa znów nas myje, na kunicu ryba perle, kapną żyje w mikrosfery, gimnazysty z frajerem, pomarzyli ciepłowę, oblikajmy swetery, a postawmy se bunkier. W sukcesku, nie mali trysku, kupił są kapora, dał hotowa wora, opalki fajnowe, z marką hotowe, nie kupisz zalowe, na jusu na stole. Žena moja velužerne, poviano su za špigerne, riski peče uz zastere, šalata pa na tanjere, mrzila me prinje vere, a si vezu skuri ždere, opalil sam se kubere, uševici kontajte, kaški su opalene, petardi su pokupene, Luce z toho sú šalené, na Silvester pripravené, šampanské vychladené a poďme na to! Cucipere, Vianoce chlopu na dvere, cucipere, šničku dva metere, cucipere, prajem vám šťastné, veselý júl! Como dobro, né?